Үтүө күнүнэн Аксен биэрии көрөөччүлэрэ студияҕа суруналыыс Надежда Егорова. Бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын Идэлээх Союзтарын Федерациятын председателин солбуйааччы Валентина Ивановна Кириллина ыалдьыттыыр. Валентина Ивановна Кириллина Үөһээ Бүлүү улууһун Нам сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. Валентина Ивановна Саха Республикатын профсоюһун федерациятын председателин солбуйааччы, Саха Республикатын общественнай балаататын председателин солбуйааччы, Саха Республикатын дьахталларын тэрилтэлэрин союһун бочуоттаах председателэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Үөһээ Бүлүү улууһун Нам сэлиэнньэтин, Нам улууһун Түбэ сэлиэнньэтин бочуоттаах гражданина. Валентина Ивановна, бу адьас соторутааҕыта өрөспүүбүлүкэ профсоюзтарын эдэр актыбыыстарын слета буолан ааста. Дьэ бу слет туох сыаллаах-соруктаах ыытыллыбытын кэпсии түһүөҥ дуо? Махтал, үтүө сарсыарданан буоллун. Туопчанан этиэххэ наада биһиги бу профсоюзтар эдэр ыччаты кытта үлэни биир сүрүн үлэбит хайысхатынан үлэлээбиппит сүрдээх ыраатта диэн этиэххэ наада. Онон буоллаҕына биһиги оттон бу кулун тутар 31 уонна муус устар бастакы күннэригэр быйыл бастакы республикатааҕы эдэр профсоюзнай активистар слеттарын ыыттыбыт. Инньэ гынан буоллаҕына бу слетка биһиги сүүсчэкэ эдэр активистарбытын мунньан аҥардас куораттан эрэ буолбакка, чугас сытар улуустартан эмиэ кэлэннэр кыттаннар Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Амма, Горнай, Хаҥалас ыччаттара кэлэннэр биһиэхэ бу икки күн устата сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээтилэр диэн биһиги сыаналыыбыт. Уопсайынан тум бу маннык холобур бу бастакы слету ыытыыбыт ыытыыбыт биһиги сүрүн холобур үлэбит хайысхатынан барда. Ол курдук быйыл биһиги буоллаҕына 2008 сыллаахтан саҕалаабыт эдэр ыччаттарбыт сайыҥҥы ыытыллар форумнарын онус төгүлүн ыытыллыаҕа. Ону таһынан буоллаҕына 2009 сыллаахтан бу биһиги эдэр профсоюзнай активистарбытын үөрэтиигэ ситимнээх үлэни ыытар сыаллаах-соруктаах эдэр профсоюзнай лидердэр оскуолаларын үлэлэтэн кэллибит. Инньэ гынан буолла 20 сылга анааммыт дьэ биһиги бу сылбытын бастакы слеттан саҕалаатыбыт. Бу слетка биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу биһиги бүгүҥҥү эдэр профсоюзнай активистарбыт кинилэр туох анаалаахтарын, профсоюз үлэтэ салгыы хайдах сайдыытыгар, ону таһынан оттон бүгүҥҥү биһиги ыыта турар үлэлэрбитигэр туох этии киллэриэхтэрэй диэн бу Word кафе диэн деловой оонньуу быһыытынан биһиги бу слету ыыттыбыт. Ол аата буоллаҕына ыччаттарбытын биһиги 10 группаҕа бу сүүс ыччаппытын тарҕатаммыт, онну киһи гынаммыт тус-туспа бу темаларынан кинилэргэ кыах биэрдибит. Маны кинилэр бүгүҥҥү туругун холобур санаа атастаһан, кинилэр санааларыгар салгыы маны хайдах хайыннарыахха сөбүй, эбэтэр бүгүн холобур ханнык вопрос көстө чопчу болҕомто ууруохха сөбүй диэн итинник холобур биһиги сыаллаах-соруктаах бу слету итинник холобур деловой оонньуунан ыыттыбыт. Ону буола биэс теманы ыллыбыт. Бастатан туран бу законотворчество, 2007 сыллаахтан бу биһиги профсоюз, республика профсоюзтара законодательнай инициативаҕа быраап ылан турабыт. Инньэ гынан бу хайысхаҕа үлэлэһэн кэллибит. Иккиһэ буоллаҕына профсоюзы в действии. Дьэ бүгүн биһи хайдах үлэлии сылдьабытый? Онтон үсүһүнэн буоллаҕына биһиги саамай хас биирдии үлэлиир киһи тыын боппуруоспут хамнас боппуруоһа буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына профсоюзы за достойную заработную плату диэн биһигити үһүс хайысхабытын ыллыбыт. Уонна буоллаҕына бу профсоюзта инникилэрэ будущее профсоюза дьэ хайдах ону ыччат көрөрүн эмиэ итиннэ санаа истээрибит уонна биллэн турар бүгүҥҥү олох ирдэбилинэн уонна сүрдээх күүстээхтик уонна кимиилээхтик сайда турарынан спорт и труд рядом идут диэн. Ол аата буолаттан биллэн турар хас биирдии үлэ коллективыгар бу хайысха сайдыытыгар уонна уопсайынан профсоюзтар үлэлэригэр халгыы хайдах ыытабыт диэммит биһигити биэс хайысханнан ыччаттарбытын уон группаннан тарҕатан бараммыт дьэ итиннэ кинилэр бастакы күн анаа тастастылар. Итини сүрдээх үчүгэйдик итиннэ кэпсэтии таҕыста. Эдэр актыбыыстар саҥа хүүрээни киллэрэр баҕалаах кэллэхтэрэ дии. Ханнык бырайыак ханнык бырайыактары киллэрэр эбиттэрий? Оттон эдэр иччат эдэр иччат курдук холобур бүгүҥҥү олоххо баар кинилэр көрүүлэринэн уонна уопсайынан ханнык хайысханы сайыннарыахха сөбүй диэҥ оттон биһиги ханаабытыгар тустаах этиилэри ыллыбыт диэммит оттон бастакы холобур холонон көрүүгэ үчүгэй холобур этиилэри ыллыбыт диэн сыаналыыбыт. Холобур дьэ бу профсоюзы в действии диэҥҥэ биһиги ыччаттарбыт биһиэхэ холобур дьэ бэйэлэрин санааларын киллэрэннэр. Биһиги төти вместе акциялары ыытабыт. Ыам ыйын бастакы күнүгэр уонна алтынньы сэттис күнүгэр. Ону таһынан кинилэр бу холобур бүгүн өссө биһиги профсоюзтар бу профсоюз членнэригэр туһаайан ыарахан олохторугар ыарахан түгэҥҥэ түбэспит дьоннорго благотворительнай акцияны бу ити билиги эппиппит курдук ыам ыйын бастакы күнүн иннигэр уонна буоллаҕына туох сэтинньигэ сэтинньигэ биһи сыллата профсоюз туох активистарын күнүн бэлиэтиибит туох сэтинньи сүүрбэһэттэ күнүгэр. Холобур, дьиэ итинник гынан сыллата итинник благотворительнай акциялары ыытыаххайын диэн кинилэр итинник этии киллэрэллэр. Ону таһынан буоллаҕына биһиэхэ том күн бүгүн бу эдэр ыччат төһө элбэҕий диэн ылан көрөр буоллахха күн бүгүн холобур республикаҕа 208 тыһыынчаттан тахса профсоюз чилиэнэ бар. Онтон отуттан тахха барыһыана ити эдэр ыччат буолар. Ол отут 65 тыһыынчаттан тахха эдэр ыччат буолла дии. 35 саастарыгар диэри. Инньэ гынан буоллаҕына бу эдэр ыччат күн бүгүн бу хайҕаллааҕа диэн баар профсоюзка үлэлээбит ветераннар тустарыгар. Кинилэр буолла бу биһиги бэйэбит профсоюзтар день профсоюзного ветерана диэн олохтуоххайын диэн этии киллэрэллэр. Түһүрдээх үчүгэй этии, ол иһин бу итиннэ биһиги оттон эмиэ бу ыам ыйыгар биллэн турар кыайыы күнүнэн да сибээстээн онно уопсайынан ыам ыйа итинникэ хайдары туох сөп түбэһэрий буолла дии. Онон ыам ыйыгар дьэтини токкуйдааммыт эмиэ итинник күнү киллэриэххэйин диэн биһиги оттон итиннэ сыаналана сылдьабыт. Ону буоллаҕына биһиги бу эдэр ыччаты кытта үгүс сылларгытын үлэлээн кэллибит. Чуолаан 2002 сыллаахтан маннык систиэмэлээх үлэ барда. Итиннэ бу 2002 сыллаахха бу биһиги Россиятааҕы үрдүкү профсоюзтарбыт ФНПР эдэр ыччат политикатын концепциятын ылынан турар. Онтон бұл 2002 сыллаахха манна биһиги эмиэ бэйэбит ити концепцияны ылынаммыт, бэйэбитигэр бигэргэтинэн турабыт. Онон буолла холобур бу ааспыт сыллар усталарыгар биһиги бу концепцияны олоххо киллэрэммит тугу ситистибит диэн токкуйдаан көрөр буоллахпытына, 23 республикатааҕы профсоюз комитета баар эбит буоллаҕына, күн бүгүн биһиэхэ 20 республикатааҕы комитекка эдэр ыччаттарбыт советтара бааллар. Ол аата биһиги ити систиэмэни олохтоон кэллибит. Аны бу эдэр ыччатыҥ буола холобур күн бүгүн үлэтигэр хайдар күрэхтэһии, хайдар отон үлэни бэйэ-бэйэни кытта тэҥнээн көрүүрдээх оттон эмиэ мээнабар туох кинилэргэ улахан суолталаах вопрос буолла дии. Ол иһин бу кинилэр этии киллэрэллэр дьэ. Бу молодежнай эдэр ыччат советтарын үлэтин рейтинин оҥоруохха диэн. Ити рейтинин таһааран баран холобур үчүгэйдик үлэлииһиддэр молодежнай советтар үлэлэрин атын рискомнарга тарҕатар гына уонна төбүллэн турар онно сөптөөх санабылы биэрэн кинилэри кытта салгыы үлэлииргэ итинник холобур кинилэр этии киллэрэллэр. Уонна буоллаҕына оттон туох биһиги профсоюзнай активпыт оттон эмиэ үрдээх элбэх киһи буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына кинилэр бу профсоюзнай активтары өйөбүлгэ туһаайан сөптөөх бэлиэ олохтуохха бу түөскэ иилинэр диэн. Онно бол хас сыл үлэлээбит. Холобур, 5 сыл профсоюзнай активка үлэлээбит буоллаҕына, 10 сыл, 15 сыл диэн бу итиннэ тус-туһунан итинник отличительнай туохта знактан оҥоруохха диэн киллэрэллэр. Ити эмиэттэн эдэр эттэҕинэ үрдээх эми кэрэхсэнэр вопрос. Онон буолта биһиги итиннэ эмиэ киллэрбит киһи диэммит токкуйдана сылдьабыт. Уоннуттан биир саамай туох элбэх этии киирбит туһунан буолар ити дьэ спорт уонна үлэ боппуруоһугар темаҕа. Итиннэ буоллаҕына эдэр ыччат бүгүн День спорта диэн республика олохтуоххайын диэн этии киллэрдилэр. Оттон дьиҥинэн тэмэ тоҕоостоох курдук тоҕо диэххэ би билигин республикаҕа кэнниги сылларга бугутуону туттарыга биир күн быһаарыллан турар буоллаа дии ыам ыйыгар сүнньүнэн туттарыллар. Ол гынан баттах хайдар день спорта диэн дьону өссө даҕаны үрдүк таһымҥа тардар манна элбэхтик көҕүйэр сыаллаах-соруктаах олохтонуон сөп буоллаҕа диэн. Онон биһиги итини эмиэ үрдээх үчүгэй этии быһыытынан сыаналаатыбыт. Уонна буоллаҕына өссө биир кинилэр этиилэрэ диэн буолар. Бу сыллата балаҕан ыйын 22 күнэ туох айылҕаны харыстыыр сыаллаах-соруктаах массыынаттан автомобильтан массыынаттан аккаастаны күнэ дии. Ол иһин буоллаҕына манна буоллаҕына кинилэр туох велопробег уонна уопсанан диэн вот велосипедиста диэн курдук олохтуоххайын диэн эмиэ этикиллэрэллэр. Ол ата буолан массыынаттан аккаастанан бары велосипединэн туохтаан сылдьан доруобуйатын тупсарыныахха уонна тулалыыр эйгэни харыстыахха диэн бар. Вот итинник эттэххэ сүрдээх элбэх итинник үчүгэй этиилэр киирдилэр. Онон буотун биһиги итинтэн ити мин холобур билин эппит түгэннэрбин ыламмыт уже үлэлээн итини чуолкайдаһаммыт бэйэбит инники былааммытыгар эмиэ киллэринэн итинник олоххо киллэрэргэ. Һин үлэлэһиэхпит диэн былааннахпыт. Валентина Ивановна, бу республикаҕа бастакы слет диэтигитти. Атын регионнарга маннык слеттар ыытыллаллар дуу, эһиги туох эбит үөрүйэҕитинлэттэн ылбыккыт, сөбүлэспиккитигин да баар буоллаҕына? Бары регионнарга бэйэлэрин баар туохтарыттан, өтө балаһыанньаларыттан, үлэлэрин холобур систиэмэтиттэн көрөннөр араас үлэ хайысхата эдэр иччэти кытта үлэҕэ сүрдээх элбэх. Онон буолла холобур биһиги бу слет формата да буоллун, оскуола формата да буоллун уонна сыллата ти сайын аайы ыытар форуммут да формата буоллун син биир атын регионнары кытта көрөн олор опыттарын үөрэтэн таһааран үлэлиир үлэ буоллаҕа дии. Онон бу холобур атын да регионнарга маннык слеттар, форумнар эдэр иччэти Особенно бу кэнники кэмнэргэ эдэр ыччаты үөрэтии, кини бу профсоюзнай үлэҕэ грамотнай буоларыгар, компетентнай буоларыгар сүрдээх улахан болҕомто ууруллар. Онон буоллата биһиги эмиэ бу 2015 сыллаах бүтэһик отчетнай быыбарнай конференциябыт эмиэ үлэбит биир сүрүн хайысхатынан эдэр ыччат политикатын ыытыы ылыммыппыт. Онон буоллаҕына өссө даҕаны бу биһиинникибит, биһиги сайдыыбыт, ол иһин бу эдэр ыччаты кытта үлэбит сыллата күүһүрэн иһэр. Уоннаттан итиннэ биһиги олоҕурарбыт диэн буолар эдэр ыччат бэйэтин санаатыгар, кини этиилэригэр олоҕуран бу үлэни эдэр профсоюзнай активистары кытта ыытабыт. Маннык слет хас сыл буола буолуоҕай? Оттон биһиги холобур туох эдэр ыччат форумун сыллата хайын ыытабыт. Инньэ гынан буоллаҕына Ыччаттарбыт ону кэтэһэллэр, манна кэлэллэр бу форумҥа. Уонна буоллаҕына бу форум аҥардас били оонньуу-күлүү туох эрэ быһыытынан барбакка, итиннэ биһиги кинилэргэ эмиэ итинник араас хайысханнан таһаараммыт туох этиилэрин, кинилэр санааларын киллэрэллэригэр, проектары оҥороллоругар, ону көмүскүүллэригэр, бу проектар кэлин олоххо киирэллэригэр биһиги үп да харчы да өттүнэн көмөлөһөн, холобур кинилэргэ тирэх биэрэрбитигэр туһаайыллыбыт форумнар буоллаҕа дии. Онон слеттары биһиги эмиэ итинник систиэмэлээн холобурча сыллата да буолбатар, баҕар иккилии сыл буола-буола хуманнык слеттар баран иһиэхтэрэ. То диэххэ бу форум уонна слет формата тус-туһунан буолуохтара. Онон эһиил эмиэ тын былаанныахпыт диэн сыаналыыбыт. Элбэх үлэ күүтэр. Элбэх үлэ. Ыччаттары кытта үлэттэн бу хаамай кэскиллээх үлэ буоллаҕа. Чэ, Валентина Ивановна, интэриэһинэй кэпсээниҥ иһин махтал. Бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Валентина Ивановна Кириллина ыалдьыттаата. Аныгыскы көрсөххө диэри.